Kardom, pini isi sodak abirta arju-ik tha. Chinthong KSA branch lapen Gorkha Student Union atum pherangke amei kephapon. Lakha kethom Chinthong alongri ahoi Sabuda IB along KSA Chinthong branch lapen Gorkha Student Union atum chelangpet pen adoi ahoi alam ke aputhak pini pherangke amei kepadopon. Pini labangso pherangke amei kangnipon along KSA Chinthong branch ameiphu Dorsing Terang lapen arisangho atum do. Pini pherangke amei kephapon alamthe lake kedamtang niphai 23 arni Assam Chief Minister lapen Meghalaya Chief Minister atum Assam Meghalaya longri hini angbong adoi ahoi aphan kachiki kachingvaipon ke mesenlo. Puvoiphit sitame take and care policy alam dokok ajoksi KSA lapen Gorkha Student atum aning kangsamse ajok khamthedun mate chedondun thekthe pusi pini pherangke amei kangnipon. West Karbi Anglong arlo lapen Block 2 lapen Block 1 alam ke jo parni parni tame alam kejut un-edet kepleng un-edet ke manghumeme binong. Labangso alam ke aputhak adoi ahoi kedo a-Karbi arat atum ko-ansi chesongdun nangjilang, ko-ansi arjapdun nangjilang. Labangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council pen nangchelangdun tha. Lapen Karbi Anglong CEM kedamtang arni rat ameipi along kaningje alamthe Karbi Anglong along leke chimun isi tame Meghalaya lapen Nagaland asor aphan pipe pusi rat angno ningje. Laso alamthe aputhak chepaplengvek nangji puta KSA Chinthong branch ameiphu Dorsing Terang pen ningje. Lapen Assam government atum Karbi Anglong alongle Meghalaya asor aphan kipiponji puke KSA lapen Gorkha Student Union atum chedondun thekthe puta pherangke amei along ningjepon. Jongsi Karbi Anglong alongle Meghalaya asor aphan chimun isi bak kipilote Karbi Anglong Autonomous Council atumsi adai che-en nangji puta KSA ameiphu Dorsing Terang pen ningje. Lapen rat do-ansi thurpak pen sodak lapen ingtangkring akachesong padoponji puta pherangke amei along Karbi Anglong Autonomous Council aphan kether padopon. Kardom, aphrangsi pini nelitum Karbi Lo Charli Asong pen pini dak Saboda IB along pherangke amei kangnipon kephapon nang alamthe abang lahenlo. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen Amri Chinthong Gorkha Student Union atum sitame chetongdun. Laso along nelitum pini pherangke amei kephapon nangkok labang kedamtang niphai 23 arni Assam Minister lapen Meghalaya Minister atum Shillong along kachingki chingvaipon, longri longpat doi ahoi, border aputhak kachingki chingvaipon labangso aputhak karjulong pen ke ning arongpiklo, ning sampiklo, alanglitum aphanta chorolo, welcome ting. Sitame dak nelitum karjupon long ateng, laso nelitum kethekpon long abang lahelo. Alanglitum ihin anatthu piji, ihin anatthu abang le chiponji. Laso aputhak kaningje karjulong lokpon aputhak ning duklo. Laso aputhak si nelitum non kedobom lake border lo, longri longpat adoi ahoi adusi lo, dak ke Meghalaya border. Laso kachedaiklok lake Ri Bhoi district lo nelitum dobom abangke. Laso adim non aphrang pen sitame jongthip jongbom lapuson do, lake Block 2 pusi dak parlobom. Lasonsi Block 1 pusitame alanglitum pini arni tame jongponthip dokok. Lasonsi dak nelitum kachechak dam ateng abangke ningkan 1952, 53 pen an sitame Karbi Anglong pen Mikir Hill laso abang kethirthip lapu united dokok pen aphi sitame pini an thirklong do-etlo. Tangte pini arni give and take policy Assam government lapen Meghalaya government atum kachingki chingvaipon pahemso kachethanpon along lapuson dengponji pu abang nelitum kaphere ram ang dokok. Laso apotsi pini nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kedengpon nangkok athe abang lahelo. Nelitum penang an aningkan pen nangdobom nangthakbom pen longri longpat doi ahoi along sitame cheraikomvet pen dobomlo. Tangte pini arni lapu Block 1 Block 2 alam ke pahuri sai pen pini arni sitame lapuson kaike amat padosojo pama pu nelitum monthedam. Laso apotsi nelitum Karbi Anglong arat do-an, Karbi Lo Charli Asong pen danglok kaprek kaprek asong dak longri cheraikom asong aphan sitame nelitum choningripon. Karbi Anglong Autonomous Council along kachari chalongpon kethe keding atum CEM, MP, MLA, EM, MAC aphan sitame laso ase angtong abang nelitum pachinipon nangkoklo. Lasi lahaihui along nanglitum jongsi langdun throng, Jakong isivet klem rapre pulotangte kosonsi ilitum kevangji aphrang arni abangke manghu phrong apor ahut lo tangte ilitum kosonsi kachehajak un nang lalo. Lasi nelitum dak thekponlong penang an along sitame do, District United NC Hill, lake ningkan 1957, 1957 pen halaso apor ahut pen sitame Sub Division Mikir Hill. Halaso ahut abangke Block 2 along keparlopon ke moja ke Norteng Dailoi isi pu. Halaso apor pen sitame ithak dak apor tangkok apor pini arni an lason. Jongsi Block 1, Block 2 alam ke pan pohori sai pini nangpat dolang pulote ilitum kosonsi chechangpo. Lasi dak kedothip Karbi arat do-an, khei do-an sitame West Karbi Anglong along, longle phelang, Meghalaya asor, Meghalaya Govt pen nangchejokji laso aputhak abang chimuni si nelitum kipon dikthe lapen kroidun un-e. Nanglitum ajat le chingkinoi, ajat le chethannoi. Assam lapen Meghalaya angbong nanglitum chingki chethan name, la nang nelitum nangkham khidunde sitame Karbi Anglong alongle, West Karbi Anglong alongle, Block 1, Block 2 abang nanglitum pahuri sai sede ta paklar dak ke aphansi nelitum choningri ponlo. Chimuni si nelitum abangke Meghalaya Govt aphan abang nangkepiji aphan ke nelitum chikroidunde. Lasi dak nelitum penang an ningduk do. Lasi nelitum pini dak kachetong AAPSU atum sitame do. Lasi nelitum dak alangtum ahin sitame nelitum alanglitum pen kapangdak ponji alam arjupon nangpo. Kangtung puthot lalo. Lasi la border adoi hoi penang an Karbi arat atum sitame chinine lang. Lasi dak nelitum nangkedo ke Sabuda lo. Laso Sabuda pen lake penang an la Block 2 anat kachehoi lok abinong lo. Sabuda, Mauput, Khliungvang, Dengthit, Jatalong, Umjakini, Masaladeng, lasonsi Chikunglangso, Umruphuti, lake Block 2 ahin kachedai klok lo. Block 1 ahin sitame lasonsi damlo. Khanduli, Tapat, Umkhermi, lapu-an penang an arong dolang. Lasonsi halahai along sitame Karbi Anglong Autonomous Council abang Karbi atum dolang pu chinine dak apot. Laso aputhak si nelitum jongsi la kevangji niphai 6, Paipai chiklo 2021 arni, laso alam don kachingki along jongsi Assam Govt pen Meghalaya Govt atum chikroidetlo tangte Karbi Lo Charli Asong, Karbi Student Association abangke kachesongji ingtonte lapen laso aputhak abangke rat thorpak pen nelitum chesongponpo. যিহেতুকে আজি আমি ইয়াত কাৰ্বি student union আৰু লগতে গোৰ্খা student union হৈ পেলাই বিশেষ আমাৰ অসুবিধাৰ কাৰণে এটা প্ৰেছ মিট যিটো দিব গৈ আছোঁ। বিশেষকৈ আমি ইয়াত বহুত আগৰ পৰা, ক'বলৈ গ'লে 1901, বহুত আগৰ পৰা ইয়াত আমি ইয়াত বসবাস কৰি আহিছোঁ। আমাৰ এতিয়া যিহেতুকে মিনিষ্টাৰ বা মেঘালয় গভৰ্ণমেণ্ট আৰু আছাম গভৰ্ণমেণ্ট হৈ পেলাই যিহেতুকে আমাৰ ব্লক 1, ব্লক 2, আমি ব্লক 1, ব্লক 2 বুলি কথাটো আমি নাজানো। আমি অকল জানো কাৰ্বি আংলং হয় এইটো। আৰু এইটো কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি যদি আমি অসমৰ মাটি, যোনটো কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ মাটি যদি মেঘালয় পিনে এতিয়া যদি নিব গৈ আছে, আমি 1 ইঞ্চিও মাটি আমি দিব নোৱাৰোঁ আৰু নিদিওঁ। এইটো স্পষ্ট কথা হয়। কিয়নো ইয়াত বহুত আগৰ, ক'বলৈ গ'লে এটা জেনেৰেশ্যন অলৰেডি এইটো বৰ্ডাৰৰ কাৰণে যুঁজ কৰি পেলাই এটা জেনেৰেশ্যন শেষ হৈ গ'ল। আৰু আমি ইমান বছৰৰ পৰা ইয়াত বসবাস কৰি অহা মানুহ, যদি আগত হয় অসমৰ কেপিটেলটো, ৰাজধানীটো যদি শ্বিলং আছিলে, কিন্তু তাৰ পিছত ডিভাইড হোৱাৰ পিছত অসমৰ পৰা কাৰ্বি আংলঙত যেতিয়া দিয়া হ'ল, দিয়াৰ পিছতো যদি এতিয়া আমাৰ, আমি ইয়াত বসবাস কৰি অহা, আমি কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহ হয়, আমি কাৰ্বি আংলঙৰ হয়, আমাৰ কোনো প্ৰব্লেম নাই। আমি সদায় কাৰ্বি ইয়াত তিনিটা কমিটি আমি ভালকৈ বৰ্ডাৰৰ বিশেষকৈ ক'বলৈ য'ত আমি যিবিলাক কমিউনিটি ইয়াত আছে আমি মিলিজুলি থাকি আছোঁ, আমাৰ কোনো অসুবিধা নাই। আৰু আমি কৈ দিছোঁ, কোনো মিনিষ্টাৰ আহক বা কোনো মিনিষ্টাৰ অৰ্ডাৰ হওক, আমি এইটো নামানো। আৰু আমি কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি 1 ইঞ্চিও মাটি আমি মেঘালয়ক নিদিওঁ, এইটো আমাৰ স্পষ্ট কথা হয়, স্পষ্ট ধৰণে কোৱা হৈছে এইটো। আৰু ইয়াত ক'বলৈ গ'লে, যেতিয়া ইয়াত বৰ্ডাৰ যোনটো ডিভাইডেশ্যন হৈছিলে, তেতিয়াৰ পৰা আমাৰ মানুহ ইয়াত গ্ৰেজিং পাৰ্মিট দিয়া হৈছে। 1951ৰ পৰা আমাৰ গ্ৰেজিং পাৰ্মিট দিয়া হৈছে। ক'বলৈ গ'লে বিষ্ণুপ্ৰসাদ কৈৰালা যিজন আছিলে, তেওঁ ইয়াত গ্ৰেজিঙৰ যোনটো কাউন্সিলৰ পৰা তেওঁক গ্ৰেজিঙৰ পাৰ্মিটৰ দিবৰ কাৰণে তেওঁক দিয়া হৈছিলে। গতিকে আমি আজি বেছি বিশেষ নকওঁ, আমাক সেইটোৱে, আমি কোনো বা চেণ্ট্ৰেলৰ পৰা আহক, মিনিষ্টাৰ আহক বা অসমৰ বা হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আহি পেলাই যদি মেঘালয়, আছামৰ ইছ্যু লৈ পেলাই টক কৰক বা যি কৰক, সেইটো আমি এইটো মান্তি নহয়। আমি কাৰ্বি আংলঙত আছোঁ যিহেতুকে আমি কাৰ্বি আংলঙত থাকিম আৰু আমি কাৰ্বি আংলঙৰ 1 ইঞ্চি মাটি আমি মেঘালয়ক নিদিওঁ। কথা, যিহেতুকে অসম চৰকাৰ আৰু মেঘালয় চৰকাৰ যিটো বহি পেলাই ইয়াত আঠটা ডিছপুটেড এৰিয়াত যিবিলাক মেঘালয় দিয়া যোনটো কথা চলি আছে, সেইটো অকল গভৰ্ণমেণ্ট বহিলে মাত্ৰ নহ'ব। গোটেই আমাৰ যিবিলাক সংগঠন আছে, কাৰ্বি আংলঙত যিবিলাক বসবাস কৰি থকা সংগঠনবিলাক আছে, যেনেকৈ গোৰ্খা student union, Karbi student union, Dimasa student union, Tiwa student union, সকলোকে মাতি পেলাই তাত ডিছকাছ কৰাই পেলাই যি ৰিজলিউশ্যন হ'ব, তেতিয়া ল'ব পাৰিব। কোনো গভৰ্ণমেণ্টে এইটো ডিচিশ্যনটো লোৱাৰ পিছত আমি একচেপ্ট নকৰোঁ এইটো। ইয়াত আমি মৰিম, মাৰিবৰ কাৰণে আমি ৰেডি আছোঁ। আমি ইয়াত আগৰ পৰা ইয়াত আমি এটা border security force হিচাপে আমি বৰ্ডাৰটো ছেভ কৰি অহা আমি হয়। এতিয়া যদি চেণ্ট্ৰেলৰ পৰা, দিল্লীৰ পৰা আহি পেলাই বা গুৱাহাটীৰ পৰা আহি পেলাই আমাক যদি ব্লক 1, ব্লক 2, সেইবিলাক ব্লক 1, ব্লক 2 কথা নাই ইয়াত। এইটো হয় কাৰ্বি আংলং, হয় ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, চিনথং কনষ্টিটুৱেঞ্চি, আমি ইমানে জানো। আৰু 1 ইঞ্চি ইয়াৰ পৰা কোনো মেঘালয় বা ব্লক 1, ব্লক 2 যোৱা এইটো কোনো চান্স নাই আৰু নিদিওঁ। স্পষ্ট কথা হয় এইটো। আৰু কোনো ইয়াত মিটিং পাতি পেলাই বা ডিছকাছ কৰি পেলাই আমাৰ যদি ব্লক 1, ব্লক 2 হয়, তেনেকে যদি ডিভাইডেশ্যন কৰি দিয়ে, আমাক যদি ইয়াত বসবাস কৰা মানুহ যদি আমি কালিলৈকে যদি মেঘালয় ষ্টেটত লৈ দিয়ে, তেতিয়াহ'লে ইয়াত বহুত আগন্তুক দিনত বহুত ডাঙৰ আন্দোলন হ'ব পাৰিব। এইটো সঁচা কথা। ইয়াত যিও হ'ব পাৰিব ইয়াত। আমি যি ডাঙৰ আন্দোলন যি য'ত যাব লাগিব, দিল্লীত বা য'ত যাব লাগিব, দিছপুৰ য'ত ক'ত ঘেৰাও কৰিব লাগিব, আমি গোটেই সংগঠন একজোট হৈ পেলাই আমি এইটো কেতিয়াও ছাকচেছ হ'ব নিদিওঁ। এইটো আমি এইটো কেতিয়াও আমি এইটো একচেপ্ট নকৰোঁ। এইটো আমাৰ ক্লিয়াৰ কথা হয়। ধন্যবাদ। আমাৰ অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, লগতে আমাৰ যোনটো মেঘালয়ৰ মুখ্যমন্ত্ৰী কনৰাড চাংমা মিলি পেলাই যোনটো আমাৰ সেইটো যে বৰ্ডাৰ আছে, বৰ্ডাৰত give and take policy যোনটো কৰিছে, আমাৰ যোনটো শুনা মতে আমাৰ এইটো যোন আমাৰ ব্লক 1, ব্লক 2 যোনটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ, আছাম ষ্টেট কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ সেইটো মাটিটো মেঘালয়ৰ পৰা মেঘালয় ছাইডত দিব বুলি আমি শুনা পাইছোঁ। এইমতে আমি গোৰ্খা student union, Karbi student union লগাই বেছি ইউনিয়ন ষ্টুডেণ্ট আমাৰ যিমান আছে আমাৰ অসমত আমি মিলাই পেলাই আমাৰ এইটো আমি আন্দোলন কৰিম, এইটো আমি হ'ব নিদিম। কিয় মানে আমাৰ মেঘালয় ষ্টেট বা মেঘালয়ত গৈ পেলাই আমি যোনটো মেঘালয় ষ্টেট পৰা আমি যিমান আছোঁ আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত, আমি তাৰ গৈ পেলাই মেঘালয় ষ্টেটত আমি বহিব আমি কোনো সুবিধা নহয়। বা আমি আগৰ পৰা যেতিয়া 1951ত আমাৰ যোনটো কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টত বৰ্ডাৰ লগাৰ কাৰণে আমাৰ মানুহ আছিলে বিষ্ণুপ্ৰসাদ কৈৰালা, সেই দিনৰ আমাৰ সেইটো বাউণ্ডেৰী আছে, আমাৰ নেচাৰেল বাউণ্ডেৰী। এইটো বাউণ্ডেৰীটো আমি যি নহওক আমি এইটো মেঘালয়ৰ পৰা দিব নোৱাৰোঁ। লাগিলে আমি যি হওক, আমি ষ্টুডেণ্ট ইউনিয়ন মিলি পেলাই আমি কি আন্দোলন কৰিব লাগে, আমি আন্দোলন কৰিবৰ কাৰণে আমি সাজু আছোঁ। যি হওক, যোনে মতে আমি এইটো মেঘালয় হ'বৰ কাৰণে আমি Terang report, নকৰিম। Karbi Daily News.